Tá leabhar álainn seo am, agus tá go le léamh-chuit inis. Agus an tainnim tá leabhar seo ná Máire agus Mála. Sí Mairéad Ní Ghráda scríomh an leabhar seo, sin í údar an leabhar, agus sé dónal ó bric a bhaise. Blasú céad faoin leabhar, Máire agus Mála. Fan go bheice muid. Cá bhfuil mo bhála, is Máire. Bhí sé am maidin, agus níl sé am inis. Máir an crétar hééis Mála cháile. Chonaic sí na trí bhéir. Ó bhaca tú mo bhála, is sí le Éadaí béir. Bhí sé am maidin, agus níl sé am inis. Tá na béirí ní sa barc sprí. As do bhaca sé do Mála. Céim dá bhí do bhála, is Éadaí béir. Bhí dá gorm is Máire. Ní acha mé is Éadaí béir. Mas tú colla Mála. Chonaic sí cinní nóir. Ó bhaca tú mo bhála, is sí le cinní nóir. Bhí sé am maidin, agus níl sé am inis. Mas tú bhaca cinní nó Mála. Céim dá bhí do bhála, is cinní nóir. Bhí dá gorm wá, is Máire. Ní acha mé is cinní nóir. Ach, colla Mála. Chonaic sí seánín a rothair. Ó bhaca tú mo bhála, is sí le seánín. Dúirt tú cúnagam? Bhí sé am maidin, agus níl sé am inis. Chaite gúil sé seánín. Mas tú bhfuil. Céim dá a bhí do bhála, is seánín. Bhí dá gorm is Máire. Ní acha me is seánín. Bhfuil Mála ag seánín chacha tain. Tá Mála glas aige a rothair. Chonaic sí na trí wicín. Ó bhaca tú mo bhála, is sí le bríon wicín. Bhí sé am maidin, agus níl sé am inis. Tá na wicíní grathacha tógáil tí. Mas tú bhaca sé do Mála? Céim dá a bhí Mála, is bríon wicín. Bhí dá gorm is Máire. Ní acha mé is bríon wicín. Chonaic sí cochalín dearg. Ó bhaca tú mo bhála, is sí le cochalín dearg. Bhí sé am maidin, agus níl sé am inis. Mas bhfuil sé cochalín? Céim dá a bhí do bhála, is cochalín dearg. Bhí dá gorm is Máire. Ní acha mé is cochalín dearg. Sce é cochalín? Cí seánna teice? Chonaic Máire an Ghráda. Ó bhaca tú mo bhála, is sí leis an Ghráda. Bhí sé am maidin, agus níl sé am inis. Le cúmtéinis tá sé ag Ghráda. Chonaic sé Mála beag deas. Chonaic me Mála beag deas is Ghráda. Céim dá bhí do bhála sa? Bhí dá gorm is Máire. An leatsa seo is Ghráda. Ó, is Máire, is lum san Mála beag deas sin. Gur míle maithad. Nach í Máire tugus sunna sásteach san Mála aimsithe. Ar cháiltas a rud a bidíomh, ratas a gachúir tú, bhfuil tá súlam go bhir tú